Kardom, Langdo arat, pini itum Arlong Langso than theli kepame arni, pini itum along ha keme pen reporter ahin pen, press media atum pen dak itum Rongker aduan anang pali thekpot alang kon choro parpiklo. Pi apotlo ma ke itum karkli kaphejo pen an tame, pungun mukan tame nangthan mesen. De, labangso arong amekar methur do-an tame, jirlo philo uki uku kedam, mei meeting kedam, gari motor kedun, jo, lo thui theng thui, aroi hat ajeng hat inglong hat han tame, mo kethek ding sap sabap chingki an tame, jakong pidunpo, horang pidunpo, bidi pidunpo pusi dak nangthan lonlo, lasi nelitum arong. Si an tame, meni phun pen itum labangso arongker abangke pachun pon theklo, lasi pini labangso arongker along pen itum ningkanvang ason thaksi non ke kecho angdenglo, kecho an seme itum rong sidet kali, lapen tebok terai arong pen senglok kethe keding tame laso labangso arongker ningkanvang ta alon ali nangkepidun pen nangketongdun, labangso arongker achetai, rongker set abang lok pon pame min longlelang, lasi itum sorkar pen seme choningri pon bom, je rongker set nangkerap pon thekji aphansi, lasi non kedo ke council along do jari ma seme choningri pon thu, je labangso alon tin arong tin seme la rongker abahap aphan abangke, labangso rongker set abangke arong tin seme labangso rap pon thekte pusi nelitum ahin pen choningri pon, labangso along itum jakong horang choklem chodam thang akesung avepin abangke itum dak than akengri, itum inglong kiri akengri along pat si itum dobom, labangso nelitum nangkerai aso ason asu ason nangchekam pon thekji pon si itum alang seme chodom pon bom, lapen Diphu athan seme ason thaksi itum town bojar phat bat tem dam domji, labangso kedam jirlo philo uki uku pen kethe keding sap sabap kechingki aphan an tame alangli ahin, aswang so arnam so athan pen seme jakong long pon bom aphansi itum chodom pon bom, labangso jakong long pon bomsi non pini an tame kikhi kirot kanan tame chun pon bomlo. Noksi arnam aphan ardom ponlo, Hemphu Mukrang Rasinja, lapen inglong kiri, lapen Diphu athan, lapen inglong kehai athan, lapen Longrung athan, lapen than murti. Lasi nelitum arong mengel an pensi arnam an ton ke chardom pon chotlo. Kardom. আমাৰ কাৰ্বিসকলৰ যিটো জনজাতি কাৰ্বি সকলৰ ৰংকেৰ পূজা আমাৰ পূৰ্বপুৰুষৰ পৰা চলি অহা পৰম্পৰাগত যে আমি অস্তিত্ব বজাই ৰাখিবৰ কাৰণে পূজা কৰা হয়। এইটো ৰংকেৰ পূজা। গোটেই একে গাঁওখন মিলি জুলি আমি যিমানখিনি দান বৰঙণি দিয়া হয়, তাতে তাৰে মাজতে হেম্পু মুকৰাং ৰাছিজা প্ৰথম পূজা কৰোঁ। ইয়াৰ লগতে থান পূজা হয়। এইবোৰ পূজা কৰাৰ পাছত আমাৰ যিমানখিনি গাঁৱৰ ৰাইজে ইয়াত সৰু ডাঙৰ ধনী দুখীয়া যাতে যেন বাধা বিঘিনি নাপায়, বছৰেকত আমি যিকোনো কাম কৰিব যাওঁতে ভাল পথত আগুৱাই যাব পাৰি, তাৰ কাৰণে পূজা কৰা হয়। গতিকে আজি পূজা আমি ফলটো আমি পাইছোঁ, ভালে ভালে যাব, গোটেই বছৰ তেনেকাই যাব বুলি আমি দৃঢ় বিশ্বাস আছে, আমি বিশ্বাস কৰোঁ। আজি যিটো নেকি মুৰ্গীৰ যিটো দেখুৱাই দিয়ে, আমি মুৰ্গীৰ কাটাৰ পাছত আৰু ছাগলীৰ কাটাৰ পাছত যে যিটো আমি ফলটো পাইছোঁ, ঠিক তেনেধৰণে বছৰেকত আমাৰ সকলোৱে, সকলো ঘৰতেও বাধা বিঘিনি নাপাব। তাৰ ফলটো আমি পাই যাম বুলি আমি আশা, দৃঢ় বিশ্বাস। আৰু আজি এই পূজা কৰাৰ পাছতে বছৰেকত যিটো নেকি আমি নতুন খেতি কৰিব যাওঁতে যিটো নেকি জংঘল, যিখিনি আমি খেতি কৰিব, এইবোৰ ক্ষেত্ৰতো যাতে আমি বাধা বিঘিনি নাপায়, সেই উদ্দেশ্য লৈ পেলাই আমি পূজাটো পূৰ্বপুৰুষৰ পৰা কৰি আহিছে। এই তেনেধৰণে আজিও আমি পূজা কৰিছোঁ। সেইকাৰণে আমি ভালে ভালে বছৰটো যাব বুলি মোৰ দৃঢ় বিশ্বাস। তাৰ কাৰণে এইখিনিয়ে কৈ মোৰ চমু বক্তব্যখন সামৰণি মাৰিছোঁ।